Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Firliza Randiana di Star Farm TV. Halo Star Friends, apa kabar semuanya? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, Star Friends, jangan lupa ya untuk klik tombol subscribe. Terus jangan lupa juga di-like ya video-video kami yang ada di channel kami. Dan jangan lupa untuk tinggalkan komentar-komentar terbaik kalian dan share video-video kita ya. Nah, Star Friends, kali ini saya akan mengenalkan salah satu produk yang ada di Star Farm Store, yaitu Fludoxin. Fludoxin ini adalah obat anti flu, batuk, dan pilek yang dikhususkan untuk hewan kerbau, sapi, domba, kambing, dan babi yang sudah teruji efektivitasnya. Fludoxin ini memiliki indikasi yang pertama, meredakan flu dan batuk. Kemudian yang kedua, untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Yang ketiga, menambah energi spontan. Nah, Star Friends, yang kedua adalah komposisinya. Komposisinya dalam setiap 120 ml mengandung spiramisin, vitamin C, dan ATP. Kemudian yang ketiga, untuk dosis dan cara pakainya, untuk sapi itu diberi 1-2 botol. Kemudian anakan sapi setengah sampai 1 botol. Untuk kambing dewasa cukup setengah botol. Kemudian anakan kambing diberikan 1/4 botol. Nah, ini dilakukan secara 3-5 hari secara berturut-turut. Dalam 1 hari diberikan cukup 1 kali, diberikan secara langsung ke hewan ternaknya. Nah, Star Friends, untuk kalian yang berminat bisa datang langsung ke Star Farm Store yang beralamat di Jalan Raya Ciherang, nomor F3, RT 5, RW 10, Kelurahan Ciherang, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor. Atau kalian juga bisa menghubungi kontak WhatsApp yang tertera di bawah ini. Selain itu, kalian juga bisa memesan langsung via marketplace yang tersedia di Tokopedia, Lazada, Shopee, Bukalapak, Blibli.com, JDID, dan Belanja.com. Terima kasih atas segala perhatiannya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah!